Assalamualaikum teman-teman. Jadi hari ini kita cari daun pisang nih. Agak terdengar sikit-sikit lah. Tak tahu tuh suara apa kan gitu sih. Kelihatannya mungkin suara ayam hutan. Kali ini kita seorang aja, tak ada siapa nih. Seorang nih. Tengah perkebunan, cuma ini masih hutan semua. Nak tahu. Okey, kita spill noh. Ni dia. Tuh. Atas itu masih hutan itu. Masih hutan semua. Itu belum lagi bersihkan tuh. Hanya ini saja nih. Sudah ditanam sawit ini. Dia sudah cuci bersih. Tanam sawit. Kalau atas tuh belum lagi tuh. Atas sana belum. Tak tahu suara apa. Sampai atas sana tuh. Suara tuh bergema. Macam suara ayam hutan. Cuma apa tak tahu kan. Banyak bersautannya suara. Oke kawan, jangan lupa di subscribe, comment and share bila kalian suka dengan channel saya. Jangan lupa di subscribe. Oke kawan-kawan, jangan lupa dukung channel saya. Jangan lupa di komen. Jangan lupa di share dan dibagikan ke kawan-kawan kalian semua. Oke, cukup video saya kali ini. Kegiatan saya kali ini. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.